Miren qué bonito el canario. Está comiendo. Ahí les pongo comida porque vienen a comer los pajaritos. También vienen las palomas. Y de vez en cuando las ardillas y me tiran la comida. Siempre anda la parejita de los canarios, pero ahorita no, nomás veo uno. Y ya se fue.